Oh, teuh ya. Nah, lagèe hana that trép tamusyawarah nyan. Nyang penting, tabeuet lé siat. Lagèe adat biasa geutanyoe. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Nyoe kitab nyang na di hadapan geutanyoe 16 boh tanyoe, nyan ata wakaf likot. Nyang ata awai, nyang ata desa. Rumoh. 15, ada 15. Sebenarnya 16, ha? Karena lihat tu boh dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من العاملين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من التائبين بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. Taulang surah malam Sabtu nyang ka lheueh, "Buniyal Islamu ala khamsin." Dibinakan Islam. Dasar Islam di ateueh limong. Yang pertama daripada limong, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yang pertama daripada bunian Islam nyan adalah mengucap dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nyan wajib tatamah wa. Hanjeuet han tatamah. Untuk ikatan antara syahadat tauhid dengan syahadat Rasul mesti tatamah. Meunyoe untuk mengucap asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan hana sah ucap syahadat. Meunyoe bak ucap dua kalimah syahadah, mesti tatamah wa asyhadu an la ilaha illallah, mesti tatamah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe hana tatamah wa, hanjeuet. Sedangkan bak qamat, nyan bèk tatamah wa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Bèk takheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Han bèk takheun. Hana peureulèe lé takheun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena nyan adalah zikir yang teugaseng-teugaseng keudroe. Jadi, hana peureulèe. Ka. Kemudian, ahli tanyoe ka asyhadu an la ilaha illallah, ka lheueh wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah. Yang penting adalah yang kedua langsung ju wa iqamis shalah. Artinya apa? Mengerjakan salat. Siuroe seumalam limong boh watèe. Nyan watèe kheun wa iqamis shalah, meunyoe tasurah panyang, panyang jih, nyan tasurah paneuk, paneuk. Hai peudong seumayang kali. Ha, ka meunan. Meuseu tapeumayang bacut bèk panyang that. Yoh gohlom geutanyoe takeureujakan seumayang, beumuphom lé cara seumayang. Yoh gohlom muphom cara seumayang, beumuphom lé cara meusuci. Meusuci, cara meusuci. Jadi nyang keujeuet lam kitab tu geupeugah Kitabut Taharah, cara meusuci. Ka geupeugah bah ié lé, muphom cara toh-toh ié seumayang nyang jeuet tatuek ié seumayang. Jadi, taulang surah, meunyoe tapaneuk, ié nyang jeuet tatuek ié seumayang dua. Meunyoe tapaneuk, ié nyang turun dari langét dan ié nyang teubiet bak bumoe. Oh, tapaneuk bacut tu, ié nyang treun bak langét toh, nyang teubiet bak bumoe. Toh, nyan ka meuho ju lé nyan. Ié nyang treun nyang teubiet bak langét, ié ujeuen, ié embôn, ié peue lom nyan. Habéh, macam. Ha? Ié ujeuen, ié embôn. Ié salju, ié éh nyang tu nyan. Ha. Meunyoe bak tanoh, ié mata, kon ié mata, ié mata ié. Nyoe ié mata ié. Kan? Meusapat ié mata bak saboh gampông Seulimum. Tatheun lam tima, peunoh ié saboh tima, peunoh ié. Meutateuh lé, meutateuh lé seumayang ié mata, nyang ié, ié ngon mata ié. Nyang ka jeuet malam. Ka. Kemudian, ahli wa iqamis shalah nyan adalah penting that, sabab awwalu ma yuhasib. Nyang paleng awai geutanyong uroe akhirat nyoe seumayang. Meunyoe ka paih bak seumayang nyan ka phui teubacut. Sabab seumayang nyoe hana macam-macam. Meunyoe teuh hana taseumayang, seumakot watèe maté teuh hana seulamat iman. Nyang yoh reucik teuh, bèk teungoh-teungoh seumayang. Ha, teungoh nyoe walaupun sibuk that-that, bèk teungoh seumayang. Bèk tu, jak u blang siat, jak u blang raya, ka teungoh seumayang sa. Ha, lheueh that ureueng teungoh seumayang sa tu u blang tu. Ha, dan ka teungoh Jumat, kadang-kadang, ya, gara-gara jak u blang. Bèk teungoh-teungoh lé, teungoh ka tabeuet lagèe nyan, usahakan bèk teungoh lé seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Kemudian, ujong jih sakét. Ada jak u blang sakét. Beubicara nyang ka lheueh. Rupajih lheueh that salah sakét macam. Jeuet sakét kilo. Nyang ka lheueh kilo, jeuet sakét kilo. Nyang jadi kon kilo dah sakét ni, kucit. Padé jeuet sakét kon kilo. Ha, jadi nyang ka buboh kilo nyan ka paloe nyan. Kon kilo nyan. Jadi nyang ka buboh kilo. Nyoe na sakét keudroe na gejala 20 kilo, ya, cok 7 kilo boleh bak Teungku Mali, bak Dik Mali. Boleh kalau jak dia cok. Hanjeuet nyan. Hai, kaya, nama salah ya kalau. Ha, ni yang salah tengok. Tengok pasti. Jak keudeh lé. Nyoe ka lôn keubah padé, Pak. Jak cok kilo padé, Pak, bak Dik Mali, Pak, 20 kilo. Jak ngon padé. Nyoe padé lôn, sakét lôn jok keudroe. Kan teurimong ka. Hai, Dik Mali, ka lôn peubloe, padum yue. Ya, baru peubloe yue hana masalah. Nyoe ka jak cok kilo tu, Dik Mali. Dik Mali, ya, ada lah. Ha, jadi pakon, meunyoe tameukat, peue nyang tameukat, nyang tajeuet zakeuet adalah péng, harga. Meunyoe zakeuet nabat tumbuh-tumbuhan, nyang tajeuet tumbuh-tumbuhan. Meunyoe tanyoe tapeulihara leumo, leumo. Le cit ureueng daerah Lintong Seulimum nyoe, nyang duek zakeuet leumo, ka leumo jeuet péng. Geupeubloe nyoe leumo nyang keudroe, geukira meubileung ka na leumo liat, geupeubloe. Lheueh geupeubloe leumo saboh, ya bagi jeuet péng lam gampông keudroe. Pat péng, siteupeu péng, peue péng zakeuet tu. Itu nyang bèk tanyong-tanyong peue zakeuet. Bèk tanyong kan. Tapi laén nyang meukat, pak meukat nyang tu. Tapi ureueng jok nyan nampak nyan. Pakon sabab meunyoe zakeuet leumo, meusti tajok leumo. Meunyoe zakeuet keubeue, harôh tajok zakeuet keubeue. Le that ureueng tanyong, kana geuzakeuet keubeue, geuteumanyong hana. Dan lé meunyoe ka geutem boh zakeuet, beugeutem teumanyong kiban cara taboh zakeuet beubeutôi. Keusoe-soe taboh zakeuet, kiban cara taboh zakeuet. Ha. Meunyoe ramé tajok apa? Nang padum droe, mungkin leumo meusti kiban cara tabagi. Mungkin, mungkin memang sudah hôi belum, dah hôi belum, ataupun meunyoe ka tapajoh bak sidroe ureueng tu, talakèe pulang bak geuhnyan, nyan kon zakeuet lé nyang tagahnyan. Cara, na cara. Jeuet tapeusarat. Ha, tapeusarat lanjut. Betul lagi. Dah lakèe bak ureueng nyan. Ha, lôn jok bak abah zakeuet bak leumo. Ya. Tapi abah harôh bagi meusti keu ureueng gampông. Nyan hana cara dia. Talakèe jeuet, tapi takalon ureueng nyan. Ya, takalon ureueng nyan tadi. Nyoe ka lôn jok zakeuet saboh keu lôn abah, kan teurimong ka. Nyoe lôn lakèe bang nyoe, meunyoe geuhôi ureueng 15 droe keudeh nyan, pian mungkin that, that tahu. Abah bagi lôn nyoe lôn jok, cuk sapo. Ilôn volunteer nyan. Walaupun kon zakeuet lé nyan, meusti ka seudeukah lôn, tapi ka na lah, ka geuteurimong mata nyan. Ya. Ma nyang leubeh tu? Ka dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Nyoe zakeuet lôn, lôn jok kon saboh limong jok lôn. Bagi. Ha, bagi kalau kita pun. Ya, nyang ka, ha? Nyang ka sempurna that nyan. Jadi, meunyoe hana meunan, hana meunan jih. Jadi, dia kata, dia langsung cok peubloe ju. Ha, lalu peubloe. Ha, bagi péng. Ya. Nyan ureueng-ureueng nyang ka peubuet. Han nyan tanyong peue na lam mazhab, nyan pih ka lalong. Ha? Mungkin na dalam mazhab laén nyan pih lalong teuma lé. Nyan bicara itu dalam mazhab Syafi'i lé. Ha, meunyoe dalam mazhab laén nyan pih lalong lom nyan. Ha. Dan bèk tayue ju, bèk nukar hana takuasai. Bèk takheun mazhab laén, mazhab Syafi'i hana pih takuasai lom kan. Mata ka laén nyang punya abah kamoe ka lheueh peubuet pakri nyoe. Na jalan kan nyan. Ha, mungkin na cara dia takalon lom tu. Nyang penting jih lé, ilôn teukeujot cit watèe deungoe surah baroe makheun malam satu nyang ka lheueh. Ureueng gampông Teulimun paling jeuet keu deukeuet ilôn jeuet tu. Oh, na? Oh, ka malum. Oh, ka malum. Ayo, dia ilôn. Ha? Ha? Oh. Tahu tu ni. Awak bamban jauh belah ya. Tahu tu ya. Jadi, hana tanyong ya. Ya. Ha? Ya, awak tuha, cit geujok padé tu, ha? Ha, geujok padé kan. Ha. Oh, minta belanja ya. Ha, hana masalah kan? Minta belanja keu pian, tapi bèk sampai salah tabuk. Minta belanja keu pian, hana masalah. Tapi bèk sampai salah tabuk zakeuet. Ya, han dosa dengan Allah. Nyang gampông tadi, bang po padé, lheueh miyueb adé bak rumoh adé, kan? Lheueh miyueb peunayah adé, miyueb zakeuet. Lheueh miyueb peunayah adé, baru adé, kan? Ya. Baru miyueb zakeuet. Boh zakeuet dah, ya. Ya, kalau ada. Jadi kon, ya, kon koh padé, kon koh nyan. Kon koh laén, zakeuet laén. Lalu na zakeuet, zakeuet itam lueng. Ha, ya. Nyang zakeuet, ungkoh zakeuet itam lueng. Ha, karena ungkoh, ya zakeuet. Zakeuet itam lueng, laén. Na istilah zakeuet itam lueng. Ka. Peue jalan? Peue dah? Oh, nah, nah. Ada positif dia nak mau je lah. Keupeue dak positif, ha? Oh, tapi. Ah, peue dak positif, ha? Ma, dak poh, dak thun, kan? Dak thun, dak thun, pasti dia duduk, hana masalah, ya. Kena hama cit, ya. Nyang bèk iné aja kan, bèk iné, hana masalah aja. Bak tamong cit lam peue, lam hama, ya. Ai baju bari nyang ka hama. Ka. Kemudian, puasa Ramadan, tajak haji meunyoe puasa, nyang geukalon geukait ju, "Wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Nyan meunyoe tajak haji istita'ah geukheun. Meunurot puasa. Meunyoe sanggob tajak, tajak. Hana sanggob tajak, peue tajak. Meunyoe memang geutanyoe ka geutôb bak haji, kiban keuneuk jak lom, hana peue asa droe nyan. Oh, lé pemerintah Arab Saudi ka itam itu hana tajak lé. Ada tajak, geudrop mandum. Hana wajéb lé tajak. Memang ka hana aman jalan. Ada kan syarat daripada istita'ah, bahagian daripada istita'ah nyan adalah aman jalan. Meunyoe takalon di Gunong Siak, meunyoe memang ka ibuka aman jalan, jak. Meunyoe hana aman jalan, peue jeuet jak cue-cue nyoe tajak rot likot nyoe keunoe nyoe. Hana peureulèe jak likot. Jak Malaya, kan jak likot. Ya, hana peureulèe jak likot. Oh, teuta uroe tajak, tajak. Hai bijak, ka tu. Hana lé kuasa untuk tajak. Nyan meunan kira-kira. Hana peue susah that. Nyoe susah that baki nyoe. Hana tu jak haji lom. Ha, hai susah. Tapi meunyoe kira-kira memang ka aturan main lagèe nyan, ka tu tasabai lé siat. Mungkin tu kadang ka buka dah. Ya. Jadi, dia kan lagèe gatu tu, dia tu. Ka, ata malam ni apa? Belum mula. Syarat sah syahadat. Hah? Belum mula syarat sah syahadat. Sah syahadat. Ini, ha? Bermula syarat sah syahadat itu empat perkara. Pertama, diketahui. Beutateupeue lé nyan. Watèe tameucab dua kalimah syahadah, na tateupeue dan peue han. Kadang-kadang tateupeue dan peue han. Ada kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tateupeue dan ada kheun nyan. Banyak geupeugah tu dengan bahasa geutanyoe lah. Lôn ék saksi keubiet-keubiet hana Tuhan nyang neuseumah keucuali Allah. Lôn ék saksi keubiet-keubiet Nabi Muhammad utosan Allah. Lagèe ureueng hana muphom lagèe dua blang sikurah nyang ka lheueh. Dikala geutanyoe tapeuratéb ureueng nyang ka na doa, teutap tapeuratéb la ilaha illallah. Bèk tapeuratéb Allah tu. Teutap laqqinu mautakum bila ilaha illallah. Taleukin oleh gata keu Nabi ureuëng nyang ka hadir maté deungon kalimah la ilaha illallah. Tapi na ureuëng geutanyoe nyang kureueng muphom, watée ureuëng karab sakratul maut, geujak bak geulinyueng, kon la ilaha illallah keuh. Allah. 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 Geukheun keu Allah, na salah? Hana, tapi hana itamong dakhalal jannah dalam hadis. Nyang dalam hadis, "Man akhira kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Ureuëng nyang akhir kalam dalam kalimah la ilaha illallah, ureuëng nyan asoe syeuruga. Nyang peunteng nyan geutanyoe bak asoe syeuruga nyan. Tajak keu bak ureuëng karab maté, Allah, takheun. Geukheun lé nyan, Allah, geujak maté. Watée maté, hana itamong dalam hadis dakhalal jannah. Nyang peunteng geutanyoe peue? Watée maté beuitamong syeuruga, dakhalal jannah bighairi hisab. Nyoe nyang peunteng. Ha, jadi tapeurati keu la ilaha illallah. Kadang-kadang óh takheun kalimah la ilaha illallah, ureuëng teumakot ka peue? La ilaha, ka habéh umu. Nyan kan, lagée-lagée ka maté kafé nyoe. Kon, ka maté kafé nyoe. Hana masalah. Lôn ulang lom salah nyang ka lheueh. Nyoe. Contoh nyoe cit lôn cok lom. Supaya jeuet ingat. Malam nyoe ka ramé lé, ka ramé lé. Nyoe peue na ateueh meja nyoe? Dalam peue na? Kosong. Nyoe peue na? Ié aqua. Ié aqua. Lôn kheun keu sigoe, meusapeue hana ateueh meja, keucuali ié. Goh lom lôn kheun keucuali, na teubayang keucuali? Ka teubayang. Meusapeue hana di ateueh meja, keucuali nyang na ié. Óh takheun meusapeue hana ateueh meja, hana roh nyoe. Teutap goh lom takheun keucuali, ka na lam até? Keucuali. Meusapeue hana ateueh meja, keucuali. Adak hana takheun keucuali, cit ka lheueh teuingat keudroe? Keucuali. Demikian juga. La ilaha illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumah, keucuali. Óh takheun hana Tuhan nyang lôn seumah, lam até nyoe cit ka lheueh teuduek lam até keucuali. Meutakheun teuk la ilaha, bah maté. Makna la ilaha hana, hana Tuhan. Walaupun takheun hana Tuhan, lam até ka lheueh seubut. Keucuali illallah ka lheueh na. Keucuali até bangai, hanjeuet hana meutahui nyang lagée meunoe. La ilaha, hana Tuhan. Tuhan toh hana, ngon Tuhan Allah hana. Nyan baru. Nyan baru bahaya. Nyan kafé dia. Nyan kan, óh takheun la ilaha, hana Tuhan nyang lôn seumah keucuali Allah, hana abéh nyang teumeukheun. La ilaha. Ka habéh umu. Nyan bèk teumakot nyan. Pakon bèk teumakot? Karena lé ureuëng kheun la ilaha, goh lom geukheun illallah, ka lheueh na seubut lam até keucuali Allah. Takheun teutap la ilaha illallah. Nyang keujeuet bèk ragu-ragu, ladôm tuha geukiyah keudroe. Nyoe bèk takheun lé la ilaha illallah. Pakon? Ureuëng ka paneuk dan apa? Bah takheun dah. Allah. Ah, cuma ureuëng kheun lé, Allah, Allah, Allah. Nya, rugoe cit. Teutap takheun la ilaha illallah karena berpegang kepada hadis, "Man akhira kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Ureuëng nyang akhir kalam geutanyoe deungon kalimah la ilaha illallah tamong syeuruga. Geutanyong lom waktu, "Ayah bang, meunyoe maté ureuëng Islam ka lam syeuruga cit, maté dalam kalimah la ilaha illallah ka lam syeuruga cit, meusama cit?" Jawaban jih hana sama. Meunyoe maté geutanyoe kon lam kalimah la ilaha illallah, tapi maté lam iman. Geutanyong mandum lé Allah Taala peue nyang ka neubuet donya nyoe. Artinya geuhisab. Na hareuta ho kamé, na peurumoh pakon hana kajaga, na aneuk pakon hana kajok beuet, geutanyong mandum lé Allah. Hana nyang hana geutanyong. Tapi watée maté geutanyoe kalimah, "La ilaha illallah." Bah, berubah. Ka lheueh nyan peringkat tu. Bebas pulsa. Hana boleh. Bebas pulsa. Hana desya, hana teupeulé, hana tanyong, hana teupeulé, hana desya, hana teupeulé. Bulat laju lam syeuruga, pudeh ju. Teuthèe-thèe ka teuthèe lam syeuruga lé. Kheun teuk, "Man akhira kalam la ilaha illallah dakhalal jannah," ai, ada ai. Bi ghairi hisab, hana tanyong. Nyang keuneuk boleh talakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, watée maté lôn beumaté lam kalimah la ilaha illallah. Hai, tajaweueb upah lôn tapeubuet. Lam donya nyoe that le desya nyang ka tapeubuet. Meunyoe maté lam kalimah la ilaha illallah, ka peulingkek tok donya. Lôn peugah bebas pulsa. Beutôi tapi takheun. Ha, cara kheun lagi beutôi. Nyoe hana beutôi takheun nyan, ka salah dah. Lagi ureueng penting. La ilaha illallah. Padahai ka lheueh peunoh laju ilmu. Nyoe kalon watèe geutanyoe ka taseumadiah, afdalu dzikri fa'lam annahu, pernah lé. La ilaha illallah. Geupeunoh sigoe teuk. La ilaha illallah. Dua. Geupeunoh keu lhèe. La ilaha illallah. Hana meunima peurunoe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Padahai ka lheueh peurunoe nyoe. La ilaha illallah ka salah. Nyang na pahala atau hana pahala nyang tu? Nyang tu lhèe goe nyan salah. Nyan salah mandum lhèe, pokok la ilaha illallah. Apa ni la ilaha illallah? Ka saboh. Lalu beutôi. Hana beutôi ujong. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hana cit. Teutap Allah nyan panyang. La ilaha illallah. Hana panyang that, meureup bagah. Bak bagah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mulai. La ilaha illallah. Tajam. La ilaha illallah. Bèk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa ni ni? Nyang beutôi nyang keu lhèe goe. Nyang peunséh lah. Na sidroe ulama geupeugah meunan. Bèk sagai-sagai neujak deungoe dakwah, dakwah nyang peugah lucu. Nyan hana keuneuk buet, keuneuk buet. Pakon? Nyang beutôi, nyang tepat beutôi. Bak phôn sigoe beutôi, bak seuleuh sigoe beutôi. Ka bak phôn, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Beutôi. Keu seuleuh tu, oh, no, keu mantong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bak phôn sigoe, bak akhé sigoe beutôi. Laén salah mandum. Toh salah mandum. Model nyang peugah-peugah sagoe, ina hadah ni keuneuk buet, ya. Ha, tabbat yada Abi Lahab. Peue makna Abu? Ka geutobat Abu Lahab. Maka ya beuna-beuna. Ha, ye peugah-peugah ulok sinan nyan dosa dengan apa nyan. Ka, ya tanyong lom nyan, model-model peugah lucu bak khutubah, bak peuratoe. Watèe Allah Taala neupeugah Nabi Adam, sidroe Nabi Adam geupeugah. Lheueh geupeugah Nabi Adam lé Allah Taala, sidroe. Geulakèe ngon lé Allah, lé Nabi Adam. Geupeugah lah Siti Hawa lé Allah Taala. Nyoe bak peugah cogok, nyoe hana keuneuk buet nyang kon nyan. Geutanyong lé Allah Taala, "Hai Adam, na Hawa?" "Hawa, ya Allah." Nyang keujeuet geubunoe Siti Hawa. Nyan keuh peugah cogok nyan. Nyan keuh ka kon ata tuléh tok nyan. Segera geutanyong lé Allah Taala, "Na galak?" Geuboh nan Siti galak. Nyoe ata nyoe ata hakon mandum kon nyan. Ata jak peuna-peuna, ata jak hana, nyan dosa peugah lagèe nyan. Meunyoe tadeungoe tapatéh, geutanyoe dosa tu. Peue pané geutanyoe lé Allah na galak, keu Siti galak. Meunyoe Hawa, Siti Hawa. Nyoe keuh lagèe nyoe haba sulet nyoe. Nyoe dakwah lagèe nyoe kan hana keubuet, hareuem tadeungoe lagèe model-model nyan. Maka na lagèe nyan, tugaih lah, tategur. Ha? Tategur. Betul. Ah, hareuem tegur nyoe, kon saban lagèe nyan, ata kon lagèe nyan di nyan. Hana meunan lé agama teuh, apa na meunan lé boh. Nabi geutanyoe meucewek dia boh, pane lé boh. Nyang kon-kon bak peuratoe tu. Lam padang mahsyar sota ateueh. Oh, nyang model-model nyan lé boh nyan. Lam padang mahsyar sota ateueh, meupeue sota ateueh lé boh nyan. Ha, tentang lagi datang raya tadi. Ha. Nyoe nyang model-model nyoe kan bèk dah lagèe nyan peugah bang. Ini dakwah juga. Ha. Dakwah. Ka deungoe jih kan nyang kira-kira nyang manfaat, geupeugah haba. Kita inoe kalau ilmu nyoe geupeugah haba manfaat, geupeugah hadis, geupeugah ayat. Kayak awak ulang kalam. Ha, dah ada lima pokok. Hana lucu. Peulée pun lucu adanya. Ha. Nyang peulée lucu, buat lawak macam. Jeuet peugah-peugah lucu sinan lucu-lucu tapi beumanfaat. Haba manfaat, peugah haba kan. Oh, teupeugah haba, peugah khém tapi tu khém keunoe tu. Nyan beda. Bèk ata peugah-peugah khém. Bèk ata peugah-peugah tu tanya. Peugah-peugah dosa tu. Ka. Kedua, diikrarkan. Meunyoe kheun ikrar ngon lidah. Nyan bagi ureueng nyang na lidah. Ureueng hana lidah keuh macam lagèe ikrar. Sebab peugah nyang keulhèe tu ditasdek. Peue makna tasdek? Peue makna lam até. Beda, pat beda antara peubeutôi ngon ikrar ngon tasdek. Kan nyan? Bak babah beutôi lé kheun. Nyoe, bak até tasdek. Kadang-kadang laén bak babah, laén bak até. Contoh laén bak babah, laén bak até, peugah. Itanyoe tajak bak Aceh, itilang lé oknum. Nyoe polisi hana beurakai. Nyoe oknum, oknum polisi, that beutôi. Toh SIM, ka hana SIM. Nyoe hana SIM, STNK, nyoe pih hana, SMA, Pak. Nyoe oknum, oknum. Ha, meunyoe ka lheueh meu'ah, ka meucara meu'ah. Hai, kan, meunyoe ka lheueh meu'ah, ka mita cara. Peue mita cara? Jok péng 100. Oh, ma, Pak, lakèe meu'ah, Pak, 100 lom, bukan dua batang. Meunyoe hana tilang, Bèk bilang, Pak, kiban cit, 50 na jeuet? Ha, jeuet. Jok 50. Lheuh jok 50 tanyong, tanyong lé oknum. Na ikhlas? Ikhlas apa? Meunyoe hana ikhlas, itu hai maya. Na ikhlas, ikhlas, lé tanyong nyan. Hana gara-gara ikhlas, tajak aju, tajak pun takheun. Woi, ikhlas, ikhlas ma. Bak babah, ikhlas. Bak até, hana ikhlas. Nyan berarti ikrar bak lidah, hana tasdik. Berarti hanjeuet meunan jih. Hanjeuet meunan jih. Maknanya hana ikhlas nyan. Meunyoe ikhlas, demikian juga. Lôn ék saksi hana Tuhan nyang lôn seumah keucuali Allah. Bak babah, lam até meunyoe lagèe nyan. Oh, kaya tan, eh? Ini dalam dunia buku-buku, bah, orang putih yang mengusap ni, ya. Ha. Ha, cuma ada lain. Lain. Wah, ini galak dah tu. Tapi, bah, Nah, peurumpok-rumpok, bah. Ada lagi, Allah. Oh. Boleh baca nasihat? Oh, mau viral. Boleh. Bawa saya tak? Dia jelas, Pak. Dia jelas, Pak. Berita. Punya juga dia tu apa? Anu nyang ke bawah ni bau. Oh, dang. Ci beudôh ni kadang nak bak pakai duit lah, tuan. Kan, tasambong nyoe bacut teuk deh. Nyang keudua, taikrarkan. Teuntèe takheun ikrar deungon lidah. Meunyoe tatasdék dalam hati, peubeunar ata nyang na nyang ka takheun nyan. Bèk laén bak babah, laén di hati, nyan bèk. Nyan munafék nyan. Ha. Nyoe kon ata meucewek masalah. Nyang meucewek laén boleh laén hati kon nyan. Nyan tapak meujameun kon. Kon meunan na. Kon nyan. Kemudian yang keempat diamalkan, demikianlah syarat sah syahadat. Bèk lé tateupeue hana tamai peue nyang ka tabuet nyoe. Saboh teuk, adapun fardu syahadah itu dua perkara. Pertama, diikrar dengan lidah, dan kedua, ditasdikkan dalam, meunyoe dalam kitab laén, meunan dalam nyan. Nah, nyang peugah adalah ikrar dengan lidah nyan kon syarat. Nyang penting tasdik dalam hati. Nyan ka khilaf. Artinya meunoe. Na nyang ureueng mukmin indallah, mukmin indannas. Dalam pandangan Allah, gobnyan ureueng mukmin Islam. Dalam pandangan geutanyoe, mukmin syirik lagèe geutanyoe. Nyoe mudah-mudahan aja meunyoe dalam pandangan Allah ureueng Islam, dalam pandangan manusia ka Islam dia. Deuh takalon, na seumayang, na tamucap dua kalimah syahadat. Tapi, na cit kadang-kadang Islam dalam pandangan Allah. Dalam pandangan manusia kan Islam bukan hai jeuet mucap. Dan iduek nanggroe kafé. Hai jeuet mucap, hana keuneuk. Tapi jih yakin Allah dan yakin Nabi Muhammad utusan Allah. Imucap hana. Nyan keuneuk. Nyan adalah meunurot geutanyoe takalon lahé, berarti jih kon Islam. Nyan artinya Islam dalam pandangan Allah, Islam, oh, kafé dalam pandangan manusia. Nyang jaweueb nyoe ka nyan. Islam dalam pandangan manusia, tapi kafé dalam pandangan Allah. Watèe maté ureueng tatanyong, tatanyong, taseumayang, tataleukin, tameudoa tujoh uroe malam. Ternyata dalam pandangan Allah si kafé nyan. Nyan nyang jaweueb tanyong. Pakon? Bak babah asyhadu an la ilaha illallah, nyan keu Islam. Até ragu jih. Peue nyoe peue kon ilèe, na Allah peue hana ilèe, Nabi Muhammad nyoe kiban ilèe. Bak babah peugah laju nyan, tapi até ragu laju-laju nyan. Nyan berarti nyan peue? Islam dalam pandangan manusia, tapi kafé dalam pandangan Allah. Nyoe nyang jaweueb nyan. Adak jeuet itu tamlakèe bak Allah, Islam dalam pandangan Allah dan Islam dalam pandangan manusia. Sehingga watèe maté teuh beupah bak Allah. Ha. Nyan keuh 'oh noe berarti pengajian geutanyoe, karena itu na rapat laén lam malam nyoe nyang akan tapeugah. Rapat nyoe ya, rapat pulai. Mudah-mudahan pengajian nyang bak malam nyoe geubri lé Allah beumalam beureukat. Walaupun biôk tabeuet, biôk geubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ya Allah ya Rabbi, dengan beureukat kamoe beuet nyoe ya Allah, buka pintoe rezeki kepada kamoe rezeki nyang mudah. Neupeupanjang umu kamoe dalam ibadah ya Allah. Udeb kamoe ya Allah dalam ridha Lôn ya Allah. Watèe maté kamoe ya Allah, beumaté dalam ridha Lôn ya Allah. Maté udeb kamoe dalam agama Islam ya Allah. Watèe maté kamoe beumaté dalam agama Islam. Udeb kamoe dalam iman, watèe maté ya Allah, beumaté kamoe dalam iman. Neusayang kamoe ya Allah di dunia, di dalam kubu dan hingga trok uroe akhirat. Mudah-mudahan geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan aman di dunia, aman di akhirat, dan aman akan datang dalam syurga. Beupeujiôh lé Allah ubena peunyakét-peunyakét, leubeh-leubeh peunyakét nyang teungoh geutanyoe hadapi nyoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala menjauhkan segala penyakit. Takhassanna bidzil izzati wal jabarut, wa'tasamna birabbil mulki wal malakut, wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Isrif 'anna kulla syada'id, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin.